Hello guys, norong na haino hai lam soga ani YouTube channel lo gai nang ne bagai tine haino hai te geisa video sunam sapka ngi borok tir brawa aram khema tongya hnai Hyderabad to thangai aram khai tongnan hi tongnai rok jara naki khorkra khorok nei tongmung sitra hamya tongnai rok borok Hyderabad to kharai tam khaijaka te bobo hai action na hajaka gai narok tini nai naidi belaikino interest nai video paya sak naidi talai di pairi naidi gaisi narok bujinai nge phaide jeng asu kok sekari video nailai sinai no. Parangni kami ni bus kelai aku woi borno bebak masukkan nai. Ingke abo jeng bini tigrasa tangsa Hyderabad group ni bising tei cini all samung case no jeng successful kelai tirprawo jeng ri roh sinai kenani bisingo borok no tei borok ingke bini gajen telangi kan sinai. Ingke abo no cini tigrasa lu borok no tirprawo tongnai tigrasa rok no bo konya ni musungo kebo phano Hyderabad to omo haike tewaisa khari thakengke bo obo haike no punishment manjak nai bo o jagao tongthai rojagla bo je kuno area o tongphano yogla sing boroni police proshashan bai sing miliwi samung tangnai local ni bororok bai sing miliwi samung tangnai kebo borono orono bara borona regla te tongthai jaga borogla abon bagai sini tibrasar no ang sanani musungo te obo haike Hyderabad to bihik busaya kare alka salabai alka buri bai kharika phaji sing tabu tibrasar thamsa Hyderabad to sing omo hai borok no sing te tongilia sing action nasional jodi orom hai borok tongkangke sing kari wuri onai o Hyderabad ni obono chini tibrasar no kaisa saklaimung nge haino hai galaikino hambai chini team no chini tibrasar thamsa Hyderabad ni team tongo yango chini Sopon Deborma communication team CCU nge yango chini takuk tongo tibrasar thamsa volunteer yango chini pomcha koloi bo tongo chini TTWS ni bo volunteer obong chini tibrasa thamsa Hyderabad group ni secretary yango tongo chini ex cashier te yango tongo chini tabu present cashier te yango tongo chini advisor te yango tongo chini area leader Raju Deborma chini advisor ni bumung Vikas Deborma chini cashier ni bumung Asis Deborma te yango tongo chini president chini da Prakash Deborma bodo to sungbai miliwaya oi sung os samungno ini successful khlaika sung tabu boroni ganjeno henobar khaidesene oborno okay amsungno joto tibrasar no khuluma ya pore chini je tibrasa thamsa ni je samung ni marino o bidi ni bisingte muthak jabo hambai joto no tibrasa thamsa ailo ini Hyderabad to tongnai tibrasa thamsa Hyderabad group ni bukhaktoi norok no saklaimung obo haike tomung sitra tongoi bihi busaya kerei alka buri bai kharai phaka eba buri phano bini busai busano ya kare alka sala bai kharai phaye Hyderabad to tongnani asaka gai jung warning riwo borok Hyderabad to ma tongla je kun jaga wa Hyderabad to jeso jaga phano tongdi jodino ang o video ni bisingke joto tibrasar no konya ni musungo saklaina ni musungo please norok o video no kahamka naimani kore buji de wan sude khna de je bororok busai ya kare bi busai ya kare Hyderabad to alka slabai alka buri bai tongnani hne asawai phayo ge bo o jaga o tewaisa shelter mane jagar jagla je bororok oba haike khai phainai Hyderabad to agi sining tongoi tongnai rok o kharai phainai rok no jaga runai rok borok no ba ang warning di oching Hyderabad to tongnai ti prasarok no jodi no omo hai khlaiye nung buji bihi ya kare busai ya kare kharai phainai rok no Hyderabad to tong khai reka duty nai reka jaga nai reka ka aje nai bo Hyderabad ni ma kutung nai bono tama cuma kerai enggak berai tong kol khai sahar ha noro mia sare barta duty ni phaleyo sare barta phaleyo noro return khlaiye duty khaya kare ha boja thulai noro jalan ro thangai ma jayo noro malai nor tanga thang thoi ha busai tong to tei mia dibo ni barta ni hotia kemala ja tini phung ni noita malayo tini 7 tare mia 6 tare dibo ni barta kemala ja tension live nai tong baika sabo bai thangai thoi
video recording khai to ja nora aslan ni romo thangai manjang mane sabo bai thangai thoyoi mogai bahana bibi jog ha nora ne eklogi duty khlairia haine wansung mane nora tongai eklogi duty khaina musuda nora ha yeko ha take lasi sakha nong rom krija nong phunna ne ha nora rom krija thunane nong rom krija thunane ha nora ni rom krija thunane nora no rom 12,000 rang ri woi mangana to ne rom 12,000 ri woi nora chlani rom thangai tongai thuoi ha ta thuoi ha tabo nora kha lasi sakha live video khayo nei ha tabo sai tao to mia ti bon ni bata nora ti khai gre phiro khai chlani rom tongai thang thuoi ha tongai thuoi. Yes, bro, I bring on camera. See the face properly. Bro, bring them on camera. See the face. This is big sister and this is small sister, okay? Inki khabuni takuk tebo jongor gotona nubbai khena tinini video bo hai reaction tei borok Hyderabad to matonglia je jeng tirparao tongnani sujog rei buibai hinjago tei Hyderabad to thangi aram khai tongani hi je wansuk tongnai tei borok aram matonglia tei thangka hangkaino manjagoi action khaijaknai ngai tinin bagai video asuk nongnai jotono hambai.